Kaya't kung may sa abana numaminsan diya kaya madamay sa ngamok di agbalbaliw ti Diyos. Di agbalbaliw, di agbalbaliw ti Diyos. Sana nayen at matnagan sumbat kanyak lumawagak. Di agbalbaliw, di agbalbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw ken banbanag dito'y lubong. Oray ti aglawlaw ken padpadas daytoy abiyag. Naduma-dumat damag kinadagas ken kinaimbag. Madamay sa ngamok di agbalbaliw ti Diyos. Di agbalbaliw,